Savitakko dhammo savitakkassa passa ārammaṇapaccayena paccayo. Savitakke khandhe ārabbhasavitakkakkhandhā uppajjanti. Savitakke khandhe ārabbha-avitakkakkhandhā savitakko ca. Savitakke khandhe ārabbha-savitakkakkhandhā savitakko ca uppajjanti. Avitakko dhammo avitakkassa passa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā avitakkajānā udahetvā avitakkajānaṃ paccavekkhanti. Maggā udahetvā maggaṃ paccavekkhanti. Phalā udahetvā phalaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ paccavekkhanti nibbānaṃ. Avitakkassa maggassa phalassa vitakkassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ avitakke khandhe savitakke ca aniccatā vipassati, assādeti abhinandati, taṃ ārabbha vitakko uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena avitakkā cittasmiṃ kaccittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ ākiñcaññāyatanaṃ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ avitakkakhandhāyati viññāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākamuppakañāṇassa anāgatapaññāṇassa vitakkassa ca ārammaṇapaccayena